Is mise Mairéad Ní Mhurchú agus is as Dún Aill i gContae Phort Láirge dom. D'fhreastail mé ar Ollscoil Chorcaí agus dheineas céim sa Ghaeilge agus sa bhFraincis agus ansan dheineas máistreacht sa Ghaeilge. I ndiaidh sin dheineas Ard-Dioplóma Léiriú Teilifíse i Nemeton TV i nGaeltacht na Rinne agus is ansan tá mé ag obair ó shin. Tá mé ag obair mar léiritheoir ar an chlár spóirt beo, GAA Beo, agus gach deireadh seachtaine bím ag taisteal timpeall na tíre go dtí na cluichí éagsúla a bhíonn ar siúl. Bíonn an láithreoireacht is gach rud, an léiriú ar fad trí mheán na Gaeilge agus bím ag obair ar chláracha eile do TG4 ar nós Laochra Gael ach is cláracha spóirt iad a bhformhór agus iad go léir trí Ghaeilge. Is mise Traic Ó Braonáin agus is as Baile Átha Cliath dom agus tá mé ag obair leis an nGaeilge le fada an lá agus tá mé ag obair, bhí mé anseo ag labhairt inniu i nDún Garbhán le na scoláirí scoile faoi obair, na deiseanna atá ar fáil dóibh leis an nGaeilge. Tá mé féin ag obair le gréasán de chlubanna óige Cumann na bhFiann le 14 bhliain anuas agus le na coláistí samhraidh Coláiste na bhFiann agus is ann a bhfuair mé cineál an grá don Ghaeilge le bheith ag plé le rudaí eile ar nós an cairt-stáisiún Raidió Rí-Rá, go bhfuil mé mar chathaoirleach air, atá ar fáil ag www.rrr.ie. Agus a leithéid. So bhíomar ag labhairt faoi na deiseanna sin agus na deiseanna breise atá sna meáin nach mbíodh ann 20 bliain ó shin agus an dul chun cinn atá tar éis tarlúint i dtaobh na Gaeilge de. Máire Seosaimhín Breathnach is ainm dom. Is as an Seana-Phobal i nGaeltacht na nDéise i gContae Phort Láirge dhom. Tá mé ag obair mar Oifigeach Forbartha Gaelainne le Comhairle Chontae Phort Láirge agus an post atá agam ná an Ghaelainn a chur chun cinn i measc an phobail trí imeachtaí a eagrú agus chomh maith leis sin cinntiú go gcuireann an Chomhairle Chontae seirbhísí tré Ghaelainn ar fáil don bpobal mar ba cheart dóibh. Liam Ó Longáin is ainm dom. Rugadh agus tógadh sa Ghaeltacht mé i Rinn Ó gCuanach. D'fhreastail mé ar sa bhunscoil agus sa mheánscoil trí mheán na Gaelainne agus chuir mé suim mhór sa Ghaelainn dá bharr san. Chuaigh mé ar aghaidh ansan dtí Coláiste Coláiste Ollscoil Chorcaí agus rinne mé céim BA sa Ghaelainn agus sa Tíreolas. Nuair a chríochnaigh mé ansan chuaigh mé ar aghaidh chun iarchéim a dhéanamh i gColáiste Mhuire gan Smál, áit a bhain mé amach cúrsa sa bhunmhúinteoireacht. Áine Ní Chléibhín is ainm domsa. Táim ag obair le Gael-Taca i gCorcaigh. Is eagraíocht margaíochta agus cur chun cinn na Gaelainne muid. Bímid ag obair le lucht gnó chun an Ghaelainn a chur chun cinn leo san. Bímid ag cur ranganna ar fáil agus eolas ar fáil freisin fén Ghaelainn i gCorcaigh agus imeachtaí Gaelainne a bhíonn ar siúl. Seachas sin, bhíos ag caint mar gheall ar mo thaithí féin. Chuas go dtí Ollscoil, Coláiste na hOllscoile i gCorcaigh ar dtús chun céim a bhaint amach agus ansan go dtí Ollscoil na hÉireann, Gaillimh chun céim, iarchéim cumarsáide a dhéanamh. Seachas sin, is maith liom scríbhneoireacht.